Negociante Mercado Taibe se resumiu ao presidente da República. Hoje a assunto com a atuação neve aí faz essa haloba negociante aí leva. Quinta-feira, semana ne loron ruanolo resinghito fulanzuilo tinan rihun rua ruanolo resintolo e a palácio presidencial Alberto Pitedile. Porta-voz negociante Mercado Taibe Lito da Costa Hatuir, assoro presidente da República José Ramos Horta, ato apresenta com a atuação nebe makaifa essa halo ba negociante sira e a mercado TBC. Nino ba sira sai fali prema, ato nu hanen fali tane be, mena dor sira. Tama hanen san ema, haula simu. Então haula ia kibit, então habuka mesmo insa ato apresenta na presidente, ato nu ne bele fo recomendação ba ia presidente autoridade município, ato nu ne bele controlo, nine funcionário será o serviço na altura de profissionalismo também ita timoroan ita serviço a muito que da cultura ida ne respeita malo também ia nebada da rua haula simu ia lefo malo ne ser sai mal trato suma baia Felix ira kata Felix ira soia la line hori me buka ida ne ne haula simu ita lebela kulia sene baita neina ita cultura será kono baita asne ia neba sir ne produto ne sirba sir tebe sir raut to sir Felix ne masa rumane ne betau sir ne be sasam venda ne sir bakura hon hotu depois o maltrato se né ligo aja maltrato se talo simu satan asao tama na saune nai mak povo antau na nai presidente representa aman ida na saune ida então amia presidente ba nai presidente atu nai presidente bele halo samada ba ia autoridade hirak né atu ne bele ba oine sira bele tawa tan samru makalai bele muda se tu samru makalai tam sira bele muri sobe sofrimento ida sene na fati mas ita la kria condição ita julga tama kakuta kalai bele alfesan ne sira ba harau se yaro hin tabaco control do tabaco se hau agradece mai be sir ne retórica ne fura asa ne la fura tamba ita hatene kata ilegal tamba ita ne capital eta ni tamba husine be e sema ka segura bot ne tamba mai be na sa nu sei te bot sir la prevene kiran ia fronteira porto a aeroporto atu bot ne la likantama Mas ito bot sira haruka tama tama mai ito bot sira halvisi mai ne. Tama sira mai ito bot sira check route ne ihabe fronteira. Para haturi ito bot sira matene ito bot sira profissionalismo. Bele justifica ito bot sira nacionalismo ne iha. Iha fati ha nessa negociante Teresa Mafalda Freitas Tehan. Segurança mercado TBC. Husu osa dólar ida mai kraik ba negociante sira. Semana ida dala tolu. No osa ne bemak segurança mercado tabesi halo cobrança ne hodi hola kafe no sigaro basira tamba ame or sira la halo tuir ser ne hakara kane sira tu telefone ba malu entam sira ba be sira ba straga mine sasa ba duni ame ne makami muslah hetam fate ame como ame turi are dore mercado nene ame pasensia lu tuir ser ne bat ne be sira kole mayami ame tenka lu tuir tamba ne mak be ia minha livre para a minha tutura, que mate que eu defa angnete que a minha produto ne be a minha prepara ia fate ne be a minha famba. La ruma 50 sen, 1 dólar, sirne. Lorong ka? Laos lorong, mai be, da la ruma semana ida da la rua, da la tolu ansane. Ne nanis kedas ana, ne laos foi agora de ito. Ia ne be ulu kedas. Uluk de uluk era sira haluan sane mai be ema sira ne be pan ya liur liur ne ne sira haluan sane mak fain be tempo iha be sira tu pan ya liur sala sira la tempo la iha balum ba ola sigaro ba ba sosa kafe iha soru malo ne presidente republika José Ramos Horta la concorda ho atuação José Elfaesa ba negociante sira iha mercado TBC nune se fe estado se halo de espaço ruma ba ministério relevante atu nune belhalo revisão ba serviço sira reportagem Sabine Sansa televisão Timor Post Janela informação ba Emma Hoto atu aten informação atual dia gliu ke ta haluha hane hambutau subscribe like halo comentário no fai tu tamba media social Hoto